Każdy, kto oglądał relacje z rajdu Dakar, widział zapewne, z jak dramatycznymi warunkami muszą zmagać się motocykliści, którzy pozbawieni są ochrony, jaką stanowi klatka bezpieczeństwa samochodu. To są ludzie, którzy zmagają się z naturą w najbardziej bezpośredni sposób, jak można to robić na krótkiej, tysięcy kilometrów trasie rajdu. Wielki aplauz, musimy wielki aplauz dla tych motocyklistów, to nieprawdopodobnie ciężki ludzie i wysiłek, który wkładają w to, aby polskie nazwiska pojawiały się jak najbliżej światowych rankingach, jest ze wszechmiar godnym uwagi, ze wszechmiar godnym braku. A więc najlepsi motocykliści offroadowi świata przed Państwem, no i dwie ciężarówki serwisowe za kierownicą jednej z nich podróżny Zbyszek Grodzikowski. Człowiek, któremu nasi motocykliści w dużej mierze zawdzięczają swoje sukcesy. Dziękujemy naszym motocyklistom, dziękujemy wszystkim, którzy wspierają motocyklistów